Abang. Buat abang ini? Udah ini. Lah, abang punya HP. Nah, kali aja berguna, udah buat abang nih. Beneran ya? Ah, bener udah. Kebeneran buat mana, HP abang udah rusak ini, dikaretin. Ya, udah bagian. Set, ini beneran buat abang. Iya. Kita balik dulu ya. Serius nih ya? Lah iya udah bagian. Eh, ya boy banget Iya. atas lo. Oke, kita balik dulu ya. Ya, oke. Makasih, Ja. Shit. Dikasih sama si Ija. Mun masih ada buka lagi. Pas bener. Mana ini HP udah dikaretin. Shit, ya Ija gue bener. Ah. Bagus Romana nih, bagus Romana nih. Ya elah. Begini kan isi bang karet. Buset, si Eja gue dikerjain, ampun dah bocah. Buset, lagi kan teh bang. Buat lambling karet-karet doang ini sama aja gue. Sama gledek bocah. Ah.